Witam w warsztacie. Dziś odcinek dotyczący, jak wcześniej mówiłem, tokarki. Za moimi plecami do tej pory stała tokarka konwencjonalna MAS SN20A. Miałem ją ponad rok. Sprawowała się jak najbardziej ok, nigdy żadnych problemów z nią nie miałem. Solidna, stara, czechosłowacka konstrukcja. Mówiłem, że wydaje mi się, że z 1950 roku. Znalazłem po prostu na internecie bardzo podobne dokumenty, komplet, łącznie z wyceną, z wszelkimi informacjami i było tam napisane, że została sprzedana w 1955. Na podstawie rysunków technicznych oszacowałem, że jest to chyba ten sam model, więc zakładam, że jeszcze mógł być początek produkcji, coś w tym stylu. Zakładam, że 1950 rok, czyli miała prawie 70 lat. Albo i więcej, nie wiadomo. Nie znam historii tej, to była produkcja MAS, silnik był Bata, dopiero na tej podstawie oszacowałem, że w ogóle jest to czechosłowacka produkcja. Myślałem, że niemiecka, dlatego że na froncie było napisane im Schleice, coś tam. I stąd nawet sprzedawca, który mi ją oferował, mówił, że to niemiecka maszyna. Ja myślałem, że taka też jest. Szukałem wszystkie archiwalne oferty na jakichś eBayach niemieckich, żeby znaleźć może coś podobnego. Przez przypadek rozszyfrowałem, że silnik jest Baty. Moja dziewczyna zasugerowała mi, że o, to ci pewnie od butów. Wiadomo, taka decyzja, że tak, na pewno, oczywiście oni. No jak się okazało, Bata to była w przeszłości wielka firma działająca w obszarze energetyki, budowy maszyn, konstrukcji stalowych. No i się okazało, że rzeczywiście ten silnik był produkcji Baty, tej od butów, którą gdzieniegdzie można w sklepach znaleźć. No i dowiedziałem się, że tokarka to MAS. Kiedy wpisałem już po prostu tokarka MAS, nagle wyskoczyły mi oczywiście modele SN20A. Tokarka naprawdę solidna. Miała już zwyczajnie konstrukcyjnie kilka wad. Przede wszystkim takich, które powinny być docenione w przypadku warsztatu takiego narzędziowego. To znaczy nie miała podziałek na posuwie supportu, czyli tak naprawdę wszystko trzeba było odmierzać albo na zasadzie znaczenia suwmiarką, czy tam liniałem traserskim, poprawnie żeby było, lub po prostu na czujnik zegarowy. Nie było to zbyt przyjemne rzeczywiście, no i przede wszystkim, no to już w ogóle bez tematu, długość łoża. Dla mnie w tym warsztacie 1,5 metra długość łoża totalnie zbędne. No i niedawno ciekawa oferta, znalazłem na internecie oczywiście, na jakimś portalu. Pojechałem, zobaczyłem, okazało się, że właściciel zakładu zmarł jakieś 3-4 lata temu, prowadził go przez 30 lat. Rodzina, 2 synów, córka, sprzedają, chcą mieć lokal, żeby wynajmować pod jakiś inny biznes. Maszyny tam są, był TUM 25A, TUM 25B, TUE, albo nie, TUR chyba, TUR 50, duża tokarka. Jakieś inne zagranicznej produkcji, dużo przyrządowania, na pewno jeszcze raz się tam wybiorę, bardziej zależy mi już na wiertłach, na ewentualnie materiale, dużo tam materiału było, stali, więc może zaproponuję jakoś na zasadzie cena złomu. Muszę zrobić stopy do maszyn, mam już pewną ideę, właśnie stopy są wysokie, przede wszystkim dla mnie bardzo cenne z tego względu, że w moim warsztacie wszystko musi być płynne i mobilne, to znaczy, że tak naprawdę miesiąc temu w tym warsztacie stół nie był tam, tylko był tu, tej maszyny nie było, frezarka stała jakoś przy bramie, tokarka stała przy tej ścianie, minął miesiąc, wszystko zostało przeorientowane. Stół tam, maszyna tam, frezarka tu, tokarka była na całej długości, stąd ten podest, stojak do odczytu. Po prostu wszystko musi być mobilne. No chyba tylko właśnie stojak do odczytu nie jest mobilny. Wszystko musi być na podpaleciak, więc rozwiązanie, które mam teraz we frezarce, nie podoba mi się zbytnio. Jest to po prostu europaleta obita, żeby było ładnie, ale tak naprawdę maszyna bardzo się chwieje na niej, więc chcę zrobić jakieś wysokie 20 cm stopy stalowe z litego wałka. Na tej zasadzie, że będę mógł mimo wszystko podjechać paleciakiem pod spód, dźwignąć maszynę, przenieść ją, przestawić gdziekolwiek. Wszystko musi być mobilne. W tak małym warsztacie
Jeżeli budujecie swój warsztat, mały garażowy warsztat, wszystko musi być albo na kółkach, albo żeby była możliwość przenoszenia paleciakiem, jeżeli to już są cięższe maszyny. Do tego tematu jeszcze na pewno wrócę. To już jest odcinek dotyczący tokarki, więc nie ma co się za bardzo produkować. Zabiorę Was do pomieszczenia obok i tam już przedstawię, jaka tokarka jest u mnie w warsztacie, dlaczego ją wybrałem, jakie cechy fajne ma w sobie wbudowane i jakie mam ewentualnie plany co do niej, ale na pewno to nie będzie żadna przebudowa, więc idziemy. TUM 25A. Produkcja polska, a rok budowy to 1971. Zdecydowałem się na zakup tej tokarki przede wszystkim bazując na doświadczeniu, jakie zdobyłem pracując na masie SN. Przede wszystkim 1,5 metra rozstaw kłów przy tamtej maszynie, 0,5 metra przy tej. Zdecydowanie już teraz wiem, że nie potrzebuję więcej, a jeżeli raz na jakiś czas zdarzy mi się to potrzebować, zwyczajnie pracę zlecę do tokarni innej i będę miał problem z głowy. 90% części to jest tak naprawdę tyle. Przynajmniej w przypadku projektów związanych z automatyką, które wykonuję, bądź jakimiś zagadnieniami mechanicznymi. Wiem, że potrzebuję tokarki, która ma mieć wysoką prędkość obrotową. Ta ma aż 2500 w porównaniu do Masa, który miał najwięcej chyba 920, a najniżej 24. Tu mamy o wiele bardziej szeroki wachlarz możliwości regulacji prędkości obrotowej. Jest tokarka bardzo ciężka, na pewno stabilność pracy będzie nieporównywalnie duża. Przede wszystkim jest to lity korpus. To był też powód, który stwierdziłem, że będzie kluczowy w moim warsztacie. Właśnie tak jak przed chwilą wspomniałem, że wszystko musi być możliwe do przenoszenia, do relokacji. Tokarka ta ma litą podstawę, to znaczy, że jeżeli podeprę ją na tą wysokość 20 cm, to będę mógł bez problemu podjechać paleciakiem pod spód, zwyczajnie ją podnieść i przestawić. Maszyna waży 1,5 tonę 100, więc spokojnie daje się ją przesuwać. W przypadku czy to Masa lub nawet, bo miałem do wyboru Tuma 25A lub Tuma 25B, model B już nie ma litej podstawy, to znaczy, że w tej części mamy kolumnę, przerwa i końcówka również jest dopiero podparta. Więc tak naprawdę za każdym razem musielibyśmy coś kombinować, żeby to podnieść. Nie polecam, jeżeli macie jakieś małe warsztaty, zdecydowanie tego typu konstrukcja jest lepsza. Jest to o wiele nowsza maszyna, to zdecydowanie trzeba przyznać. Ma lity stół supportu, nie wiem jak to nawet dokładnie nazwać. Przede wszystkim możemy tutaj dodatkowe bloki zainstalować. Osłona wrzeciona, przy Masie tego nie było. Chłodziwo, dodatkowe oświetlenie 24V, czyli dostosowane do przepisów maszynowych. Wszystkie tabliczki są naprawdę czytelne. Oprócz tego, że maszyna jest brudna, bo jednak stała w warunkach jakich stała, nieużywana przez ostatnich kilka lat, naprawdę jest w świetnym stanie. Spróbowałem tutaj już trochę oczyścić ją. Myślę, że będzie akceptowalnie na koniec, jak uda mi się już dokładniej zmyć ten olej i tym podobne. Na razie myślę, że na tym się skupię. Pierw chyba ją wyczyszczę tutaj. W tym pomieszczeniu głównie zajmuję się spawaniem, jakieś takie prace montażowe przy konstrukcjach, kiedy po prostu nie chcę czegoś robić w tamtym bardziej czystym warsztacie. Więc na pewno wyczyszczę maszynę. Dodatkowe rzeczy, które udało mi się wynegocjować w kwocie, to ta 3-tonowa prasa ręczna i nożyce. Wszystko na jednym stole. To była duża zdobycz, można tak powiedzieć, ma dużą wartość. Podzielnica to jest to Skurim, chyba produkcja czeska. Oprzyrządowanie to jest oryginalna podtrzymka ruchoma do tego modelu. Niestety nie mogliśmy znaleźć podtrzymki stałej okulara do Tuma 25A, ale znaleźliśmy 2 okulary do Tuma B, więc nie wiem, czy właśnie już właściciel wiedział, że go nie ma i po prostu znalazł drugi, dopasował, ciężko stwierdzić. Uchwyt 4-szczękowy, niezależny,
Bardzo mi na tym zależało, jednak na uchwycie trójszczękowym nie zawsze nie zrobimy takiej precyzji jak na uchwycie czteroszczękowym. I na pewno widać, ok, wszystko jest, no ale trochę pordzewiałe. Niestety to było coś, co sprawiło, że no, zabolało mnie w środku. Cała ściana różnych naprawdę wartościowych elementów oprzyrządowania, maszyn, wszystko przy zawalonym dachu. Woda cały czas po prostu spływała, po niektórych jakoś omijała, ale niektóre przyrządy naprawdę piękne imadła, wszystko zardzewiałe, więc no, mam nadzieję, że uda mi się ten uchwyt przynajmniej uratować, zależałoby mi na tym, więc na pewno to też jest również bizon z tego co widzę. Mam nadzieję, że uda mi się wykąpać je, nie wiem, w fosolu czy w jakimś innym odrdzewiaczu i będą miały swoją wartość. Ten uchwyt nie ma z tyłu szpilek, bo tutaj jak widać wszystko jest mocowane na 3 szpilkach, więc będę musiał coś dorobić. Koniec gadania. Wezmę, zdecydowanie przebiorę się, wezmę paleciaka, może trochę przemieszczę kilka z tych rzeczy, przygotuję trochę mocnej chemii i przynajmniej wstępnie spróbuję oczyścić maszynę.